الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагьу рахӀман, диналъул вацал ва яцал, дица бицине буго къаси Дибирасул МухӀаммадил, ХӀасан-афандиясул халифа, жив ХӀасан-афандиясда цадахъ жив ккун арав ГӀасаса МухӀаммадил, гьесда абулеб букӀана Дибирасул МухӀаммадил абун, щай Дибирасул МухӀаммад абулеб букӀараб гьесда абунани, гьесул эмен вукӀана гӀумруялъ нилъер районалда ругел росабалъ имамлъи гьабулев, къадилъун, имамлъун, дибирлъун вукӀарав чиха. Гьесде щвелалде цо диго асар гьабураб жоялъул бицунеб буго. Сайфуллагь къадияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб буго ХӀасан-афандиясухъе зигараялъул кагъат, МахӀмудил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, жив хвараб заманалъ. Гьеб кагъаталда хъвалеб буго, Сайфуллагь къадияс хъвалеб буго, МахӀмудил МухӀаммадги веццун, гьев кӀудияв гӀалимчи вукӀинги загьир гьабун, загьириябги батӀиниябги гӀелму жинда лъалевлъун чи вукӀинги загьир гьабун, Сайфуллагь къадияс абулеб буго: «وقد كان والله سرور نفسي». Аллагьас хӀайила, гьев ТӀелекьа, гьев МахӀмудил МухӀаммад вукӀанила жиндир рекӀел рохеллъун, жиндир ракӀ чӀаго гьабулевлъун, дир ракӀ жинда гъолев чилъун. Аллагьас гьесул хоб биччизабегила рахӀматалдалъун. Гьев хвей, гӀалам хвей бугила, щайил абунани, «موت العالم موت العالم» абун бугила, абулеб буго Сайфуллагь къадияс, къуддиса сирругьу, ХӀасан ХӀилми афандияс, Аллагьас гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Цоги бокьун буго бицине, ХӀасан афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, Сайфуллагь къадиясухъе жиндир устар ГӀасалияс, ГӀабдуррахӀман хӀажияс, ХӀабибуллагь хӀажиясухъе рекӀел зикру талкъин гьабизе букӀине изну кьун букӀана, хадуб хутӀараб гьесихъе мутӀлакъаб ижаза гьабейилан абун жинда кӀалалъ абунги букӀана, гьеб ижаза дуца хъвайилан абунги букӀана, жинца щибила гьабилейилан абун. Сайфуллагь къадияс абулеб буго, дур устар ГӀасалев вукӀана тӀубарав камилав чи, жиндир рекӀел рохеллъунги жив вукӀарав. Жинди, абулев вуго Сайфуллагь къадияс, гьев ГӀасалиясда аскӀов щвезе жиндир букӀараб гъира-шавкъила, Аллагьасул хӀукму букӀунечӀилаха гьаб дуниялалда рихьизе. Аллагьас доб дуниялалда гьев вихьизавун жив вохизавегилан абулев вуго Сайфуллагь къадияс. ХӀасан афандиясда дуца гьесухъе кье, дуда устарас абураб къагӀидаялъ. Дуда устарас кин абун букӀун батананиги, гьесухъе ижазаги хъвай, гьевги мухӀкан гьавейилан абун. Цоги бокьун буго, диналъул вацал, КӀаратӀаса МухӀаммад хӀажи вукӀана кӀудияв Аллагьасул вали. Дибирасул МухӀаммадица хъвалеб буго ХӀасан афандиясухъе, гъов ХӀасан афандияс жив гӀемерав веццарав чи вуго гъо тӀахьаздаха, кагътаздаги. Дов нилъер гьудуласул, нилъее вокьулев, нилъги вокьулев абун хъвалеб буго ЯгӀсубияс. Дов МухӀаммад хӀажиясул эбелалъе Аллагьасул къадар щун бугилан абун. ХӀасан афандиясухъе хъвалеб буго ЯгӀсубияс, дозул доб зигара гьарулел гӀадамазул цӀаралги хъвалел руго, ЯгӀсубиясда киналго лъалел руго. Гьебмехалъ ХӀасан афандияс гъоб зигаралъул кагъат хъвалеб буго КӀаратӀаса МухӀаммад хӀажиясухъе. Гьев МухӀаммад хӀажиги вукӀун вуго чӀахӀиял чагӀазе жив цӀакъ вокьулев чи. Аллагьас гьезул киназулго даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, диналъул вацал. Гьанже Дибирасул МухӀаммад ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу, эмен гӀалимчи вукӀун, эмен ГӀабдурахӀман хӀажиясул мурид вукӀун, эмен гӀелмуял тӀад чӀарав чи вукӀун, тӀоцебе гӀелму имсудасан цӀалула ЯгӀсубияс. Нур МухӀаммад Дибир кӀудияв гӀалимчи вукӀана, жив бетӀербахъиялъе цӀоралде нахъе жив хьвадулев. ГӀабдурахӀман ХӀажиясул кӀудияв муридлъунги жив вукӀана, гьесул тарбиялдеги жив хьвадана. ГӀабдурахӀман ХӀажи накълулъун хадуб ХӀасан афандиясул тарбиялдеги лъугьана. Гьев батӀи-батӀиял росабалъ имамлъун вукӀана Ракьуб, Къелеб, Лъануб, ТӀелекь, Гьоориб, ГӀасаб, гьединал росабалъ имамлъунги вукӀана Нур МухӀаммад. Гъов дибирлъун вукӀиналъ абулеб жо букӀана Нур МухӀаммад дибир. Гьелъ бачӀараб жо буго ЯгӀсубиясда Дибирасул МухӀаммадилан аби. Гьев цӀакъ жамагӀатаца кив имамлъун вугонаниги, Нур МухӀаммад дибир жив къабул гьавулев чи вукӀана. Гьев гъоб лъагӀалил болжалалда унев вукӀун вуго гъов гӀадамазул гьариялда рекъон щибаб росулъе имамлъи гьабизеха. Гъоб лъагӀел тӀубан хадуб, жиндир гъоб тӀубанилан абураб мехалъ, гъол гӀадамаца гъосда гьарулеб букӀун буго цоги лъагӀелалъги гьабейила нижее имамлъийилан абунха. Гьанже гьединав лебалав чи вукӀанила Нур МухӀаммад дибирги. Гьанже гъов ГӀабдурахӀман ХӀажи накълулъун хадуб, ХӀасан афандиясул вас МухӀаммад ХӀажияс гьабураб назмуялда гъов ГӀабдурахӀман ХӀажиясе вокьулев чи вукӀин загьир гьабулеб буго: «Нур МухӀаммад дибир угьдулев вуго, исламалъул хӀуби беканин», – абун, ГӀабдурахӀман ХӀажи накълулъараб мехалъ гьедин абулеб буго, Нур МухӀаммад дибирасе кутакалда гъов вокьулев чи вукӀиналъ ГӀабдурахӀман ХӀажиясда гьабураб назмуялда гьоркьоб. Ахирисеб ТӀелекь вукӀанила дибирлъун Нур МухӀаммад дибирха, рахӀимагьуллагь, 1914-абилеб соналъ. Гьанже 16-абилеб соналъ, 15-абилеб соналъ дибирлъи толеб буго Нур МухӀаммад дибирас, черхги загӀиплъун букӀун, херлъунги вукӀун. Гьанже 16-абилеб соналъ, 1916-абилеб соналъ гьев хола, гьев холеб мехалъ гьевги хола гъоб чехь би биххунха, холера унти гӀадинаб жоги багъалун, гьедин холев вуго Нур МухӀаммад дибир. Гьанже доб заманаялъ, диналъул вацал, магӀарухъ букӀа, кибго букӀа, цо-цо унтаби рагъавлел рукӀун руго. Гъоб унтабаца гӀемерал гӀадамалги холел рукӀун руго. Гьанже гъов хварав чи чуризе аскове чи къалараго вукӀун, Нур МухӀаммад дибирасул гӀагарав чи ШагӀбанил Къурбан. Нур МухӀаммад дибирасул вацгӀал кколаанха ШагӀбанил Къурбан, жив кӀудияв Аллагьасул вали, как ахӀулеб мехалъ, каки жаваб гьабулевлъун вукӀине мажгиталда вугев чи нахъе векерулевха, дувасан вачӀуневлъун вукӀине аварагасул суннат цӀунарав. Росда аскоб букӀа, рикӀкӀад букӀа, как ахӀулел рагӀараб мехалъ, бекьулеб хурги, уцалги тун, мажгиталдаги жив гӀедегӀулев чиха. Гьев чиясул яс йикӀанила, гъов ЯгӀсубиясе кумек гьабун, гъов эмен хабалалъе восулеб мехалъ цадахъ, гъов жаназа щвезабизе букӀинеха, гъов гӀадамал аскӀо къаларуго бахинадай унтилан абун. Нахъисеб къоялъ ЯгӀсубияв ваккизе вачӀунев вуго ГӀашурахъеха, ШагӀбанил Къурбанил яс. Гьанже ГӀашура ГӀисаласул МухӀаммадил эбелха, нижер балагьарал чиясда лъазе букӀинеха ГӀашура. Ой, ЯгӀсубияв вачӀун вуго, нилъ унтуларил, ГӀашура, дуца ургъел гьабугейилан абунха. Гьедин, гьениб гӀасаб хобалалъ вукъун вуго Нур МухӀаммад дибирги, рахӀимагьуллагь. Гьеб Нур МухӀаммад дибирас гӀелму, малъан, гьесдасан гӀелму цӀалана, дов тӀоцебе гьесухъ вукӀун вуго цӀалулев, дов ГьитӀинав МухӀаммадил ГӀабдуллагь, дов кӀудияв гӀалимчиха, гӀолохъанго жив хварав, ХӀасан афандиясеги жив вокьулев вукӀарав эменги васги, кӀудияв Аллагьасул вали ГьитӀинав МухӀаммадги гъосул вас ГӀабдуллагьги, ХӀасан афандиясе жал цересел чагӀи рукӀана. ХӀасан афандияс жинца абурабги буго ГьитӀинав МухӀаммадил хӀакъалъулъ, рахӀимагьуллагь, къаддасаллагьу асрарагьу, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ГӀалиюнил Хавасиясдасаги макъам тӀадегӀанав чи вуго гӀасаса ГьитӀинав МухӀаммад, амма Гьолокьа ГӀали-шайхасул макъамалда жив нахъа гӀунтӀичӀилан абун, абулеб букӀанила ХӀасан афандиясилан абун, хъвалеб буго бакълъухъа кӀудияс, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас киназулго рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Гьединго дов Нур МухӀаммад дибирасухъ мутагӀалимлъун вукӀанила гӀелму цӀалулев ГӀурадаса ГӀабдуллагь дибир. ГӀабдуллагь дибир вукӀана кӀудияв гӀалимчи, Ибрагьимил Гьоориясухъги жив цӀалулев вукӀарав, жив бергьарав гӀалимчи вукӀана, ХӀасан афандияс гьесие загьирияб гӀелмуялъе изнуги кьун букӀана. Гьев ГӀабдуллагь вукъун вуго ТӀаса Гъаздануши, ЯгӀсубиясдасан цо дагьав гӀодовехун буго гьесул зияратги ГӀабдуллагьилгиха. Гьевги Нур МухӀаммад дибирасухъ вукӀарав чи вуго цӀалулев. Гьанже Нур МухӀаммад ибирасул цо васги цо ясги рукӀана, ЯгӀсубиясул яцха, гьейги, гьениб гӀаса хобалалъ вукъун йиго, гьев ЯгӀсубиявги ясги гурони тӀокӀосул лъимерги букӀун гьечӀо. Гьанже гьев Нур МухӀаммаде гьавуна 1885 абулеб соналъ ГӀага-шагарго МухӀаммадилан абун вас. Гьев вукӀана гьитӀинго цӀа фагьму-гьунар бугев лебалав чи, тадбир бугев чи, гӀадамазул дагӀба-рагӀи ккараб бакӀалда гӀолохъанчи, гьезда маслахӀат гьабулев чи, ритӀухъав чи, жиндехун гӀадамазул напс гьетӀулев, гӀадамал жинца абураб жо гьабулев, цӀакъ гьитӀинго пасихӀав лебалав чи вукӀанила гьев МухӀаммадха ЯгӀсубияв. Гьев мутагӀалимлъун вукӀуна батӀи-батӀиял росабалъ. Гьанже эмен имамлъун вугеб бакӀалдаги унаан гъов, дов имсуе кумек гьабун, дурал мажгиталда ругел цере имамас, дибирас тӀалаб гьабулеб букӀиндал щибаб мажгиталда бугеб мадрасалда, гьенир ругел гӀадамазе гӀелму малъизеги, гьенир ругел лъималазда Къуръан малъизеги, имсуе кумекалъе гъодинал росабалъе хьвадулаанила. Гъов эменго гӀадин, тӀоцебе ЯгӀсубиявги ГӀабдурахӀман-хӀажиясул тарбиялде лъугьуна, къаддасаллагьу асрарагьум, гъов ГӀабдурахӀман-хӀажи гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀуна гъов ГӀабдурахӀман-хӀажи хӀежалде иналдеха. ЯгӀсубияс жинца хъвалеб буго, 15 сон гӀумруялъул барав чи вукӀана жив, жеги ГӀабдурахӀман-хӀажи хӀежалде иналде, къаддасаллагьу асрарагьум, жинда гьес абуна, гӀадамалги ругеб бакӀалда, жиндир киналниги тӀахьал вас МухӀаммад-Расулги нахъе тун, гъосда щибго жоги абичӀого, гӀолохъанчи МухӀаммад-Расулицацин абулеб гьечӀо, эмен, гьел тӀахьал дуца гьав Нур МухӀаммад ибирасул вас МухӀаммаде щай кьолей, живги вукӀаравгойилан абун. Гъов жиндир вас жиндаго цадахъ хӀежалде араллъун гӀакълулъизе вукӀинлъан, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб буго, жинца жиндир киналго тӀахьал вакъфу гьарун назру гьабулеб буго, жиндир гьудул Нур МухӀаммад ибирасул вас МухӀаммадилан абун. Цоги абулеб буго, цоги хъвалеб буго ЯгӀсубияс, цоги нухалъги абунила гъос, жинди бищун вокьулев чи вуго гьав гӀолохъанчи, гьав МухӀаммад. Гьав МухӀаммаде жинца жиндир ругел киналниги тӀахьал назру гьарулел ругилан абун гьедин, назру гьабун, вакъфу гьабун, гьагъав ЯгӀсубиясе кьун рукӀана ГӀабдурахӀман-хӀажияс гъосул хадув щив чи лъугьине вукӀинги лъан. Аллагьас гьезул киназул рухӀ бацӀцӀад гьабеги. ЯгӀсубиясул гьитӀинго букӀараб жо букӀанила мажгиталда тӀачӀи гьаби. Мажгиталде хьвади, как жамагӀаталъулъ бай. Гьанже гъол гӀадамаца абулеб букӀун буго, имагъал, Дибирасул МухӀаммадаха. Ну, эмисуцаги имамлъи гьабуна, дуцаги щай гьабулареб имамлъи, цо нужер мискинаб рукъги бугелъул, доб имамлъиялса, дибирлъиялса щвараб жо букӀине дуй харжилан абун. Гьанже гъоб Дибирасул МухӀаммадица гъоб къабул гьабичӀила. Гъов гъосул гьудул вукӀанила гъов гьитӀинав МухӀаммадил вас ГӀабдулла, ГӀабдуллайицаги абунила гъосда, МухӀаммадил дуй хӀажат гьечӀила гьебилан абун. Гъоб бицунаан, киданиги гъоб имсул имамлъиялъухъ, дибирлъиялъухъ щвараб жо, гьев МухӀаммадица киданиги хӀалтӀизабичӀилан абун. Гьес гьеб гьелдасан бетӀербахъи гьабичӀилан. Гьанже гъоб эмен имамлъун вукӀарал росабалъе, гъосин эмен накъуллъун хадуб, ЯгӀсубияс хъвалел руго кагътал, гьоориб дица гъоб тӀехьалда лъунги букӀана гъоб. Гьоориб росулъ эмен имамлъун вукӀараб бакӀалде гьадал жамагӀатлъи хъвалеб буго, нужой чамалиго лъагӀалалъ тӀелекье хъвалеб буго, нужой лъагӀалабаца имамлъи гьабурав Нур МухӀаммад ибир хвана. Гьес кьезе кколеб нужой мухь букӀун батани, гьеб динасан тӀалаги гьабе. БатичӀун гьесда тӀасанги лъугьа, имамзабада абулеб жамагӀаталдаги гьаре, гьесдасан жанайзалъул какги бай, гьесие лъикӀаб дугӀаги гьабейилан абун, ЯгӀсубияс гъол чагӀазухъе хъвалеб буго. Гьанже ЯгӀсубиясул гӀилмуялъе букӀанила кутакаб гъира-шавкъ лъимал цӀаризаризеха. Росулъ мадраса рагьун, ХӀажиясул МухӀаммад ибирилан абулев кӀудияв гӀалимчи вукӀана, дов, Квехъо МухӀаммадилан абун, кӀудияв гӀалимчи вукӀана, гъосда абун, росулъ мадраса лъугӀизе течӀила. Гъол мадрасалде къватӀиса рачӀарал рукӀа, росулъ ругел рукӀа, гъозин нафакъа кьезеги ЯгӀсубияс тӀаде босун, гъози нафакъа кьолаанила гъос. гьагъаб нафакъаялъ тадбир гьабулаанила. Гьединго гъол жиндир лъималги, гьагъаб мадрасалде ритӀун, мадрасалда цӀалулел ругищил абун тӀалаб гьабун, цӀаличӀунани нуж жиндир лъимал гурил абун лъазабун, гӀелму тӀалаб гьабичӀого нуж хутӀанани, жиндеги жив вокьулездеги нуж тӀаде хьвадуге, гьелги рехун те. Нужеца Аллагьасул нухги кколарелъул нуж рукӀулел ратанани, фалакумул вадагӀилан абулеб буго ЯгӀсибияс, нужее къо-мех лъикӀила лъималаздайилан абун. Гьединаб хӀинкъи кьун, кутакалда лъималазда, жиндирго лъималаздаги гӀелму тӀалаб гьабизабулеб букӀанила ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу. ЯгӀсубиясул вукӀана МухӀаммад Расул, МухӀаммад, Дибирилан абун. Дибирил абулеб буха гъосда цӀар, туснахъалдасан хъвараб кагъат буго, ЯгӀсубияс гъов жиндир имсул цӀар лъурав вас, васасул васасе Расуле гьавураб мехалъ, нужеца дов нужерго вац НурмухӀаммад Дибирасда Дибир абураб гӀадин, гьев васасдаги, Расулил васасдаги, гъо туснахъалда вугеб мехалъ хъвалеб буго, гьесдаги нужеца Дибир абунани, гӀадамацаги Дибир ахӀизе буго. Нужеца НурмухӀаммад Дибирилан абун тӀубан мухӀканго щайила гьесда абуларебилан абун абулеб буго ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу. Гьанже ЯгӀсубияв гьитӀинго Аллагь гьасул нухде ккарав, тӀарикъаталда гъорлъе ккарав, ХӀасан афандиясе жив вокьулев, устарасда гьикъичӀого хӀатта жеги аскӀоб бугеб росулъе зигаралъ унарев, амру гьабураб гьабун, гьикъичӀого щибниги жо гьабулареб, гьагъадин цӀакъ тӀадчӀей гьабулев чи вукӀанила ЯгӀсубиявха, къуддиса сирругьу. Гьанже гъо МухӀаммад Расул росулъги цӀалун хадуб, гъоб хъвараб бакӀалда бихьана, жами цӀалулеб мехалъ тӀоцебесеб дарс лъезе. Щибаб тӀехь байбихьулеб мехалъ, тӀехь байбихьизе ХӀасан афандиясухъецин витӀулаанила гъо жиндирго вас Расул. Ва хъвалеб буго, ХӀасан афандияс пуланаб къоялъ жиндир вас Расулие мехалъ дарс цӀалайилан абун хъвалеб буго ЯгӀсубиясги, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Гьеб КӀаратӀе ритӀула цӀализе вукӀине МухӀаммад Расул. Доба гьалъухъа кӀудияв СагӀаду ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, афанди, довгун цадахъ кӀиялго КӀаратӀа рукӀуна мутагӀалимлъун имамасда аскӀо, Дибирасда аскӀо, дора цӀалула. Дораса нахъе рачӀун хадубги ЯгӀсубияс жиндирго рокъо цӀализарула кӀиялго цадахъ. Гьединаб гӀелмуйил абулеб жоялъе кутакаб кӀвар. Кагъаталда бичӀчӀизабулеб буго, гӀелму тӀалаб гьабичӀого жагьиллъиялда рукӀунел ратанани, нуж рукӀиналдаса рукӀичӀого лъикӀилан абун. Гьединаб къагӀидалда, кьварараб къагӀидалда лъималазда гьеб лъазабулеб буго ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб ХӀасан афандияс гӀемерал кагътал руго ЯгӀсубиясухъе хъваралха, ЯгӀсубияс суалал кьун ХӀасан афандиясухъе хъваралги. Щай гъоб абулеб буго ХӀасан афандияс, дир лъималила ЯгӀсубиясда букӀа, цогиязда букӀа, ХӀусен МухӀаммад афандиясда, ХӀумайд устарасда, цересел муридзабазда, гъоб абулеб буго гъос, жиндир устарасда жинца гьикъун тӀубан бугил абун тун букӀараб, гьикъичӀого хутӀарал жиндир гӀемерал суалал ратана, нужер ишкал бугеб тасаввуфалда, тӀарикъаталда хурхарабги, гьединаб жоги жинда гьикъейилан абун, гъозда щивасда абулеб букӀанила ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гъов, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, Датунаса ГӀумарил МухӀаммад, дица байбихьараб ХӀасан афандияс жиндир чӀахӀиял муридзабазухъе хъварал, гъоз кьурал суал-жавабаз тӀехь, доб ГӀахьалчӀиса ХӀажиясул МухӀаммадица жиб тӀубазабураб «Васаилул муридилан» абун, «Мактубатул КъахӀия» ХӀасан афандияс хъварал, гъол кагътада гӀемерисеб жо ЯгӀсубиясул суалал руго, ЯгӀсубиясул суалазе жаваб ХӀасан афандияс кьолеб буго. Кинабниги кагъаталда гъоркь хъвалеб буго ЯгӀсубияс: я дир устарила, я жиндир берзул канлъи, каранзул ракӀ, гьаб жинца бицунеб яги жинца хъвалеб жоялда жаниб дур адаб тараб щибниги жо батанани, гьелда тӀаса лъугьи гьарулила жинцайилан абун, ЯгӀсубияс байбихьун гьедин хъвалеб буго. Гьанже чанго бакӀалда ЯгӀсубияв гъоб квен цӀа дагь гьабулев чи вукӀун вуго. Гъосда абулеб буго ХӀасан афандияс: «Дуца квен дагь гьабуге, МухӀаммад. Гъос гьабунгун вуго, толарого. Дуца гӀузру тӀаде цӀалеб буго черхалъе, дуца черх унтизабулеб буго, дуца черх Аллагь рехсей кӀвеялдаса инабулеб буго, дуца черх кваназе кванай, кванараб квен биинегӀан зикриги баче. Гьезда тӀадчӀейги гьабе, гьелдалъун букӀуна нилъер черхалъе рияла. Дуца квен дагь гьабулеб бугилан абун, къаркъалалъе гӀакъуба кьогейилан абун. Гьагъадин цӀакъ вас киниги ЯгӀсубияв ХӀасан-апандияс гьадин цеве вачунев вукӀунаха. Гьанже устарасде бугеб рокьиялъ цо моцӀалъ гӀехьелила устар, кӀиго моцӀалъ гӀехьелила, лъабго моцӀалъ гӀехьелила, ункъабилеб моцӀалъ жинда кӀолечӀила, я мун вихьичӀого дуда аскӀов вачӀинчӀогойилан абун хъварал гӀемерал кагътал руго ЯгӀсубиясул. Гьанже устарасухъе бугеб рокьиялъ жиндирго умумузул ракь бугеб бакӀалсан тӀаса агьали абулеб бакӀалда рукъ бала ЯгӀсубияс КъахӀиб росо бихьулеб. Гьаб сагӀаталда дуба цо кӀудияб гьаракь гьечӀунани, ахӀулеб какил гьаракь рагӀула доб бакӀалсан. Доб бакӀалсан КъахӀиб росо бихьула. Доб заманалда доб КъахӀиб маркӀачӀухъе ахӀараб мех чирахъ бакараб чирахъцин бихьулаан мимарал тӀад бугеб. Гьанже доба рукъги бан ЯгӀсубияс доб жанисе рокъоб. Доб рукъалъул доб жанисе рокъоб гунд гьабун букӀана, живго жанивегизе ракӀтӀеренлъизилан абун, тӀаде къаналги рачунеб. Гьал хӀукуматалъул лебалал васаца тӀаде жанир ракьги хъван цӀезабун букӀана гъоб цо заманалъ цебеха. Нахъисеб рокъов ИчӀил ГӀали-МухӀаммад вукӀунаанила, гъоб жамагӀат как букӀанила бищун кӀвар бугеб жо ЯгӀсубиясул. Гъоб жамагӀат как базе чи вукӀиналъе гӀоло, къаддасаллагьу асрарагьум, кӀудияв мурид, изну кьезе щварав чи ИчӀил ГӀали-МухӀаммадги вукӀунел нахъаса рокъов. Къой хъизан квен босун ячӀараб мехалъ, дуба нахъа нуцӀикӀалтӀалъун толаанила квен, жанибегӀай яккулароанила гъой. Гьединаб къагӀидалда доб халваталда чӀезеги устарасдехун бугеб рокьиялъ доб КъахӀи росо бихьулеб бакӀалда букӀанила гъоб кули гьабунха Дибирасул МухӀаммадица. Гъоб устарасухъе бугеб рокьиялъул кутак букӀинарищ? ХӀумайдаб устарас абулеб букӀанила, жив цо рокъоса эбеде цо хӀалтӀи-пиша гьабулев вукӀунаан, ракӀалде рехун бачӀунаан цо ХӀасан устарасухъе дайинайилан абун, ва дин инабго кьотӀе щвелалде Дибирасул МухӀаммадги ваккун вачӀунаан доваса гъоркье, жиндихъги балагьун гьимулаго. Ва амма гӀур бахун, къахӀи бехун, жодоца сордо киб балеб, я гьитӀинаб, я кӀудияб хӀажат тӀубачӀила киданиги, устарасул адаб гьабун. Гьедин гьабулаанила гьез устарасул адабха. Гьанже доб устарлъиялъе къачӀалев вугелъулха ХӀасан-апандияс Дибирасул МухӀаммад, доб 40 къоялъ халваталдаги дова тун вукӀанила доб магӀардаха. Доб халваталда вугеб мехалъ гъодин квенги тун гъодин вукӀиналъ, гъой гӀодов росулъе вилълъине кӀоларого, чӀужуялъ мугъзадаги ван хӀалакълъун ЯгӀсубияв чанго ваччайилан абулев вуго гъой гӀодовегиха. Гьанже гъоб гьитӀинго 37, 38 сон бараб мехалъго, ХӀасан-афандиясде жив бищун цеве ккарав вукӀин ракӀалде кколев вуго Дибирасул МухӀаммадида. Дибирасул МухӀаммадица абунила, къаддасаллагьу асрарагьум, жив гӀанчӀав гӀолилав, гьимахъа дуе кӀанцӀун, гьани кӀанцӀун вукӀунаан, вохун вукӀунаан, ХӀасан-афандияс жиндихъе изну кьезехъин бугила гьанжелан абун. Гъоб жиндир рекӀелъе бачӀараб рохел лъан, гъолдасан чанго сон нахъ бахъанила ХӀасан-афандияс жиндихъе изну кьезелан абулеб буго Дибирасул МухӀаммадица. Гьанже гъоб 40 сон базегӀан букӀараб жо бугоха, 40 сон бан хадуб гьав устарасухъе ине цо дагьа хьадарлъун инчӀого чӀолев вуго ЯгӀсубияв. ИнчӀого чӀараб мехалъ, дуе КъахӀиса мурид ХӀасан-афандиясухъ вачӀарав гъосда абулеб буго, вилълъа ГӀасавеги ун, дов ГӀасаса МахӀмудги вачун вачӀайилан абун. Гъоб жо устарас абулеб букӀинлъан, дувасан къватӀив вахъун вукӀуна ЯгӀсубияв. Гъоб гӀурухъ, кӀудияб гӀурухъ, гӀурус нухда данчӀвала кӀиялго гъураса КъахӀиги рилълъуна. ХӀасан-афандияс абулеб буго: «Гьа, МухӀаммад, жинца кьолеб жо букӀун гьечӀогури духъе изнуйилан», – абунха. Духъе изну кьола авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасан бахъарал киналниги устарзабаца. Гьеб мехалъ камилав чи вугелъулха, камиллъараб мехалъ ЯгӀсубияв лъугьуна, живелъе мустахӀикъав гьечӀо жиндихъе гьеб изну кьогейилан абун. ХӀасан-афандияс абулеб буго: «Гьеб дуца дуда жо малъулев устарасул адаб цецин гурищ кколеб бугеб, дуца жинца абураб жо нахъ чӀвайилан», – абун. Гьанже доб заманаялъ цӀакъ гӀемерал лебалал чӀахӀи-чӀахӀиял муридзаби ругелъулха, ХӀумайд-афанди вуго, ХӀусайн МухӀаммад устар вуго, СагӀаду-хӀажи вуго, ШагӀбан МухӀаммад вуго, ГӀасаса ХӀасан афандияс Накъшубандиялъе изну кьелищилан абун СагӀибул Къайсида гьикъулев вукӀарав. Гьел чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀи ругелъул, гьанже гъоздасан гъов тӀокӀав вукӀин, вихьизавизе вукӀине киналго ахӀараб бакӀалдаги, гъосие суал кьун бугонаниги, гъов цо бакӀалдаги витӀун, МухӀаммад, мун нахъ вусса абун, гъосда устарасул кӀалъай рагӀулевлъи бихьизабунги гъов тӀокӀ гьавун, гьавуравлъун вихьизавула ХӀасан афандияс. Гъолъ гъосда цӀар лъун букӀана ХӀасан афандияс ЯгӀсубилан абун. Дица абула, эбелаб най, эбелха, гъозул тӀалаб гьабулебха. ХӀасан афандияс гъосда абулеб букӀун буго: «ЯгӀсуби агьлил ирада». Аллагь лъалелщинал чӀахӀиял, Аллагь лъалел чӀахӀиял муридзабазулги жив бищун тӀаса вищаравилан абун. Гьедин тӀокӀ гьабун кьунила ЯгӀсубиясухъе изну. Гъоб ЯгӀсубиясухъе изну кьолеб мехалъ гъос абулеб буго: «Бакълъухъа СагӀаду-хӀажи гӀадинав чи вачӀанани, жинца щиб гьабилеб? Гъосда щиб жинца абилеб?» ХӀасан афандияс абунила: «Лъималъги жибго бахараб бакӀ гурони нилъа лъаларо. Гьебмехалъ дурго квер гӀунтӀараб бакӀалсан мун хӀалтӀилан», – абун. Гьединаб къайдаялъ кьунила гьесухъе изну ХӀасан афандияс. Гьанже гъол чагӀиязда вихьизавунаха, чӀахӀиял муридзабазда гъов бищун цеве вукӀинха, кигӀан гьитӀинав вукӀананиги. Гьанже ХӀасан афандияс изну кьолеб буго ГӀуриса кӀудиясухъеги, ХӀумайд устарасухъеги, гьединго ГӀасаса Дибирасул МухӀаммадихъеги. Гъозухъе кьун букӀананиги, бищун цебе хӀалтӀизабизе тӀамулев вуго гъос Дибирасул МухӀаммад. Дибирасул МухӀаммад бищун гьитӀинав вукӀана. Хадув гьитӀинав вукӀана ХӀумайд устар, хадув ГӀуриса кӀудияв вукӀана бищун кӀудияв. Бищун гӀумру халатав вукӀун ГӀуриса кӀудияв ахиралда тана, бищун гӀумру къокъав вукӀун ЯгӀсубияб хӀалтӀи гьабизе тӀамуна. Гьебмехалъ гъоздасан тӀоцебе гъов жиндаго цадахъ ккун ине вукӀинги лъан, ЯгӀсубияб гъоб хӀалтӀи битлъанхъизабизе тӀамуна ХӀасан устарас. Гъоб ГӀуриса кӀудиясухъе изну кьолеб мехалъги, истихара гьабейилан абулеб бугелъулха ЯгӀсубиясухъе хъвараб кагъат буго ХӀасан устарас. Жиндие бокьун буго гъазданав чи вукӀиндалха ГӀуриса кӀудияв. ГӀуриса ХӀусен МухӀаммад афандиясухъе изну кьезе букӀине. Гьеб дуца истихара гьабе, щай абунани нилъер даират, нилъер тӀарикъаталъул гор свере гӀатӀид гьабизе бокьун буго жиндие лъарагӀлъиялда. Дуе загьирлъараб жо дуца гӀадамаздаги бицунге, дида гурунанилан абун, гьединаб къагӀидалда букӀана ХӀасан афандияс ГӀуриса кӀудиясухъеги изну кьунха. Амма жиндаго цадахъ кколев бищун гӀумру къокъав вукӀиналъ ЯгӀсубияв бищун цебе гьабизеги тӀамуна. Гьанже гӀага-шагарго 1925-абилеб сон бугоха, 15-16 соналъ ЯгӀсубияс тӀарикъат битлъанхъизабулеб буго. ХӀасан афандияс изну кьун хадубха. Гьанже гъоб изну кьун хадубги, ХӀасан афандияс гӀадамал ритӀулаанила ГӀасариа Дибирасул МухӀаммадихъе, цӀияб гӀощтӀоца лъикӀ къотӀулилан абуха. Цоги гьанже гъов ХӀабибулла-хӀажиги вукӀиндалха, доб КӀаратӀе букӀа, цоги Хунзахъе дурехун рукӀа, ХӀасан афандиясухъе рачӀине кӀоларел муридзабазухъе, гъозул вирдал хисизе, гъозул зикраби, маракъаби хисизе рукӀине, ЯгӀсубиявги ХӀабибулла-хӀажиги дуре ритӀулаанила. ХӀасан афандиясги. Гъоб ХӀасан афандиясулго рукӀарал муридзабиха, ЯгӀсубиясухъе жал щварал цӀакъ чӀахӀи-чӀахӀиял муридзаби рукӀана, гӀастерилгиха ИчӀил ГӀалимухӀаммад, гьединго Хъвачил МухӀаммад, гьединго ГӀалил МухӀаммад, ШагӀбанил Къурбан, ГӀабдул-ГӀазиз, ГӀабдул-Жалил абун, росулъ гӀебед ХӀажиясул МухӀаммад Дибир, ХӀасанилазул МухӀаммад, ЛъикӀасул Ражаб, Ибрагьим-хӀажи, Къурбан-хӀажи, гьединал чагӀиги рукӀана, Чаразал-хӀажи. Гьел гурелги гьанже къватӀисаги рукӀиндалха ГӀурадаса ГӀабдуллагь Дибир, Хъелекьуриса Сайгитав, къаддасаллагьу асрарагьум, ХӀасан афандиясда ЯгӀсубиясда жив ккун арав, Датунада вукӀарав, гьединго Сасикьа ХӀусен, Аллагьасул кӀудияв вали, Къородаса ГӀабдугъапур, ГӀалиязул МухӀаммад, Датунаса ГӀумарил МухӀаммад, МухӀаммад Расул, Бакълъухъа СагӀада ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, гьединго ХӀамзат устар, гьединго ТӀидиса кӀудияв, гьединго гьелги ГӀабдурахӀман ХӀажиясухъе щварал чагӀи рукӀиндалха, гьенисан гьел хадуй ЯгӀсубиясде руссун, ЯгӀсубиясде руссун рукӀиндалха гьел. Хунзахъа рукӀана, КӀаратӀаса вукӀана ГӀабдулхӀалимилан абун, гьебмехалъ Иман ГӀалилан абун, ИнкӀвачӀил МухӀаммад вукӀана, КӀаратӀаса Иман ГӀали вукӀун вуго цӀа бергьарав чиха, устар вокьиялъ, устарасухъа изнуги босун, гӀасав чӀун вукӀун вуго Иман ГӀали. Гьанже гъов Иман ГӀали, кутакалда Аллагь рехсолев чи, жинцаго устарасул жиндирго биналъ жанив тун вукӀанила гъов. Цоги жоги бицинчӀо гӀоларо, нижер лебалал гӀолохъабаца росулъ ругел, ЯгӀсубиясе кӀудияб къварилъи абидалха нижецаха. Гъоб жеги хадуб бицина нилъеца туснахъалдасан гъос рачӀарал кагъталги гъобгиха. Гьанже гъоб цо къоялъ гӀасал мажгиталда рукӀанила как балеб, гъов Иман ГӀалил къапӀиялъул бицунеб буго, рахӀимагьуллагь. Гьебмехалъ жодорго дол умумул щал чагӀи рукӀарал кӀаралаздаги лъазеха. Дов МухӀаммад-хӀажиясулги ругел абуна дидаха КӀаратӀаса гӀемерал лъимал, довги цӀа лебалав чи вукӀанила. Гьанже гьав Иман ГӀали вукӀанила гӀасал мажгиталда как бале. Къаматги гьабун, цо гӀасав вугев, цо ЯгӀсубияв вокьуларев цо чи лъугьуна гъов михӀрабалде жани как базе. Иман ГӀалица къватӀиса вачӀарав чи вукӀананиги, дура нахъа ругел жамагӀатас щиб абуни ургъелги гьечӀого, нахъа ЯгӀсубиявги вукӀунев вуго, гъос нахъасан кквезе ккедал дов михӀрабалде жани арав дов нижерав устар вокьуларев чи устар нахъа вугелъул, къватӀи цӀалев вуго, дудаса дун мустахӀикъав вуго гӀарабалъ абизеги абун, гьаб бакӀалда как базе. Гьединаб къагӀидаялъ Иман ГӀалица гъов устар вокьуларев чи, устарасехун бугеб рокьиялъ, гьагъаба нахъе цӀалила гъоса. Живго цевеги лъун как балила гъосилан абун. Гьеб буго Иман ГӀалил хӀакъалъулъ нижераца бицунеб букӀараб жоха. Цоги гъоб цӀакъ лебалав чи вукӀанила гъов Иман ГӀалиха. Доб мехалъ дол къватӀисел муридзабаца кӀудияб адаб гьабулеб букӀун бугоха гъол росулъ ругел гӀадамазда, Къурайшиязца, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялъул агьлуялъ аварагасул гьабичӀеб гӀадин, щибаб росулъ ругел чагӀияца жодор-жодор устарзабазулги гӀалимзабазулги гьабулеб букӀун гьечӀоха гъоб, Аллагьас гъол беццарунха. Жиндие вокьарав чи вугони БетӀергьан Аллагьас тӀовитӀуларелъулха. Доб ЯгӀсубиясул минаялъул гӀасаб чанха вукӀун ватиларе къед балев чи. ЯгӀсубиясул минаялъул къед буго гьабсагӀатги бакълъадерица барабха. Доб бакълъухъги вукӀун вуго ЯгӀсубияв цо дагьаб мехалъ мутагӀалимлъунха. Дорасда рачӀун дол муридзабаца бараб къед жеги доба эхетун чӀун буго доб. Мехалъ гъоб лъималги, маздаги, муридзабаздаги нахъ рукӀунил абулелъулха. Эбел-эмен жакъа хун рукӀананиги, жакъа дуниялда нилъеца гьабулеб жо эбел-инсуда лъалеб бугелъул, гъодинго гъол устарзабиги нилъер рухӀиял умумул ругелъулха. Гъолги лъималаздаги муридзабаздаги хадур рукӀунел руго, нилъ лъикӀ хьваданани, гъози нилъ рокьулел руго, нилъ квеш хьваданани, эбел-инсуцаги гъол чагӀияца гьарулеб буго, жиндир вас БетӀергьан Аллагь дуниялалда мунагь гьабизе течӀо нахъе вачейилан абун. Дов гӀасав вукӀуна ГӀали МухӀаммадилан абун муридха, Эберасул МухӀаммадил. Гьанже гъов хӀукуматги биххун, ЯгӀсубиявги ун хадуб, дов ГӀали МухӀаммадил колотӀаса дов ЯгӀсубиясул вас Расул колхозалъул ва завфермайищ вукӀарани, ва фермаялда тӀамизе букӀине чӀало, дол ракьал киналго хӀукуматалъухъ руссун ругелъул, доба цо колотӀаса бахъун бугоха. Гьанже гъов ГӀали МухӀаммад ракӀалде кколеб буго, вагь, балагьеха, гьав Расулица бищунасул инсуе хирияв чиги вукӀана жив, гьав ГӀали МухӀаммадида щибниги мунагь гьечӀоха, вацӀцӀадав чи вугил абулев вукӀун ЯгӀсубияс гъовха, ГӀали МухӀаммад веццулев вукӀун гъов. Гьанже ГӀали МухӀаммад ракӀалде кколеб буго, балагьеха, гьанже гьав Расулица гьадигӀан инсуе хирияв чи жив вукӀана, жиндир дубаса бахъун ун бахъана гьаб, рахи чӀало гъоба тӀамизилан абун. Гьаб сордоялъ ГӀали МухӀаммад батӀлъи вихьулев вуго. Вореха, ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу, вореха, ГӀали МухӀаммад, дуца жиндир вас Расули квешаб дугӀа гьабугилан абун. Гьедин рукӀунел руго, диналъул вацал, нилъеда хадур умумулги. Доб ЯгӀсубиясул хъизан ГӀайшат, ЯгӀсубияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, дица бицун букӀана гъоб ГӀабдурахӀман хӀажиясул бицунеб мехалъ гъосул вац Нур МухӀаммадилги хъизамалъул йиккараб къисаха. Гъоб къиса ЯгӀсубияс хъваялъе гӀилла кколеб буго, жиндир кутакалда ракӀги гьетӀун жинца гӀасай цо чӀужу абун йикӀана ячине. Жинда ГӀабдурахӀман хӀажияс абуна, гьей гӀадамал дуе чӀужулъиги гьабуларо, дур лъималги квешал лъугьуна, дуца гьей чӀужу тейилан абун. Гъодин абураб мехалъ, жиндир гъолдаса хьолги буссана, жинца гьай ГӀаишат ячана, ячиналалъунги жиний батӀа квеш ккечӀо, лъикӀ жив воханилан хъвалев вуго ЯгӀсубияс. Ва ЯгӀсубияс хъвалеб буго, жиндир эбел кида хварай, эмен кида хварав, жинил васасе щиб заманаялъ ХӀасан афандиясда цӀалараб, кинаб къагӀидалъ цӀалараб, кинаб жо къалмиде босулев гъос. ХӀатта жеги ГӀабдурахӀман-хӀажи хвараб заман гъосдалъун лъала, щиб заманалъ гъов гьавурав, щиб заманалъ гъов хварав, гьебги хъван бугоан гъос. Гъоб гьан кваналароанила ЯгӀсубияс. Гьан кваналароанила гъос, кигӀан бокьаниги, рахьдал жо хӀалтӀизабулаанила рахь, гьаналъ ракӀ бицад гьабулилан абун. Жо устарасухъе хьвадизе изну тӀалаб гьабиялъ, гӀемераб заманалъ, гӀемераб мехалъ, изну кье, устар, вачӀинилан хъвалеб буго ЯгӀсубиясха. Дица гъоб кӀицӀул-лъабцӀул чанго батӀи-батӀияб кагъатаздасан босун букӀана гъобха. Гъоб устарасде бугеб гъира-шавкъалъ. Ва абулеб букӀанила ЯгӀсубияс, гӀажаибав чи вуго нилъер устар. Гьеб мехалъ квенги жинца дагь гьабулеб, кьижиги жинца дагь гьабулеб. Нилъер устарас гъоб дагь гьабулеб, нилъеца цӀикӀкӀинабулеб. ГӀажаибаб жо гьечӀищилан абунха. Нилъ кваначӀого рукӀанани унтулеб, нилъер устар кванани унтулеб. Гьединав чи вугилан нилъер ХӀасан устарилан абулеб буго. Гъоб цо къоялъ МухӀаммад ШапигӀ досул мадугьалихъ вукӀарав чиги вуха, цо къоялъ дова лъималазде вагъулев рагӀун гъосда гъо ЯгӀсубиявха. Гьанже щибдай кканавун тӀаде вилълъараб мехалъ, ЯгӀсубияс абунила: МухӀаммад ШапигӀил, дун мекъи кколев ватана, щай абунани Аллагьас рижарал чагӀи рижухъе рукӀинарищха, дун гьал гӀадан лъугьинавизе лъугьунев ватана, Аллагьас кьечӀеб жо жинца кин босилеб? Жив мекъи ватана гьал лъималазе, жо гьабунха, гьал лъималазда вагъун семун, Аллагьас кьурав чияс гурони жо босулечӀилан абун. Цоги гьаб магӀаруллъиялда, тӀад мегӀерил абулаха, ТӀалакъула мегӀер, Хундерилдаги, Шамил районалда, АхӀвахъ районалда гьоркьобги кӀудияб мегӀер буго. Кутакаб бакъ бараб сон букӀанила гъобха. Гъоб сон бугеб мехалъ, гьанже ХӀасан афандиясул амруялда гъоркьилъун ЯгӀсубияс гьаз киналниги Хунзахъ, АхӀвахъ ругел киналниги чӀахӀиял гӀалимзабиги, вилълъине кӀваравщинав чи, хӀатта хӀайванал рачунги цӀад гьаризе рахъанила гьеб магӀарде тӀаде. Гьенир рахъараб мехалъ, вагӀза-насихӀаталде дов ГӀасаса Къурбандибир гьаракь бугев чиги вукӀун, ГӀаса будунлъун вугев чи вукӀан дов. Дов вахъинавунила дос доба хутӀбаги цӀалун, каки гъоб Къуръаналъул аятал долда рекъараб цӀаланилаха. Амма гъоб цӀалараб мехалъ, гьаб бакӀалдаги, гьаб хӀалалдаги, гьаб рукӀа-рахъиналдаги сурат, гьабдигӀан гьалда рекъараб сурат цӀаланилаха Къурбандибица, дур ракӀ кин ургъалил абун, ЯгӀсубиясги абунила, гьеб цӀад гьарун бахъун къаделиде, кутакаб гӀедегӀараб гуреб, дура тӀад магӀарда ругел чагӀазе лъугьине бакӀ гьечӀелъул ТӀалакъула магӀарда, дол гӀадамазе зарал гьабулареб, гӀодоб биччараб цӀад банила, гӀадамалги берцинго гӀодорехун рилълъанила. Доб гьанже Сасикьа ХӀусен, рахӀимагьуллагь, кӀудияв гӀалимчи, гӀараб гӀелмуялъе жив лебалав, ЦӀумада район Сасикьаха, назмабазе жив лебалав, гъовги чӀахӀиял муридзабиги тӀаса гъоркье рачӀунеб мехалъ, хӀапури щвараб мехалъ, гъол цадахъ ругел гӀадамаца абун буго, бакълъухъа гӀодоре къахӀи бигьае буго, дуре рилълъайилан. Цояз абун буго, ГӀасаре рилълъайилан абун. Цояз абун буго, ГӀаса дибирасул МухӀаммадихъе кьураб-лъу изну гъураса рилълъайилан абун. Гьанже пикру цӀикӀкӀун ккун руччабазеги, гъо цере ХӀасан афандиясухъе щварал чагӀи рукӀун, гьанже ЯгӀсубияв вихьизе вокьун гъуре рилълъун руго. Гъуре щвараб мехалъ, кигӀан лъикӀилха нуж гьанир рачӀарайилаги абун гъозухъги балагьун, гъураса нахъ руссун унел чагӀал къахӀериги унел руго. ХӀасан афандиясги абун буго, ГӀасаре щвеб гьаб мун нужеца цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀила, дибирасул МухӀаммадихъе щун рачӀиналдаса жив ваханилаги абулеб буго. Гьанже гъол муридзаби, чӀахӀиял муридзаби ругелъулила, мун дудеги ругьунал, мунги жиндихъ балагьун, дуца эхедегӀанги рахинарун муридзаби, гьезухъ жив балагьизе, кинила жив балагьулев гьезухъ, гьезухъ балагьизе жинда кӀолей гьечӀилан абулеб буго дибирасул МухӀаммадица. ХӀасан афандияс абулеб буго, мун гьезухъги балагье, гьеб мехалъ дуца гьезие хисизе кколеб жо батани, гьебги хисе, гьелъиеги дуе изну бугилан абун, гьедин абунила гъоб. Дибирасул МухӀаммадица, да, ХӀасан афандияс. Гъоб ИчӀил ГӀали-МухӀаммадги, цоги цо ГьитӀинав МухӀаммадил абулев чиги, ГӀасубиявги лъабалго. Цо кьерилал рукӀун руго гъол. Гьав ГӀасубияс абулеб буго, живги гӀадамал нухда тӀуритӀулев чи вуго. Гьав ИчӀил ГӀали-МухӀаммадги махщел бугев чи вуго. Мунги тӀимгъал жорикъулев чи вуго. Нилъ цо гӀелалъул чагӀи, Аллагьас лъикӀаб пишаялда тун ругилан абулеб букӀун буго гъос, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадцаха. Гьанже гъоб лъималазул абунани, Расул, гьанже хадуб 77-абилеб МухӀаммад-ГӀариф афанди хвараб соналъ, къуддиса сирругьу, гьеб соналъ хвана гъо Расулха. Гъо МухӀаммад рагъда вукӀана, амма гъо Дибир, НурмухӀаммад Дибирил абулев чи гӀолохъанго хвана, гъо вукӀанила абула НурмухӀаммад Дибир цӀакъ лебалав чиха. Ва дица гъоб цебе ХӀасан афандиясухъа бицун букӀана гъоб бакълъухъе кӀудияв ХӀасан афандиясухъе вачӀараб мехалъ, ГӀасаве, гьеб къваригӀел тӀубаларев Дибирасул МухӀаммадица абун, Дибирасул МухӀаммадихъе щвараб мехалъ Дибир, НурмухӀаммад Дибир бакълъухъеги витӀун, гъо къваригӀел тӀубан вачӀуна, гъо бакълъухъа кӀудиясда тӀад чӀезабулев вукӀун буго, ва бакълъухъа ккараб цо чӀвай хъвеха рухӀаниявги вукӀун, гъоб хӀукуматалдаса аскӀоб тамихӀ гьабизехъин вукӀун буго. Гъоб тамихӀ гьабизе, ларе гьабизе, кумак гьабизе ЯгӀсубияс витӀарав чияс тӀубан буго гъолъул иш. Гьанже гъов ЯгӀсубияс гъов жиндир иш тӀубанил абун бицизе къахӀиве рахъ вуссун, гьагъав Дибир, бакълъухъа кӀудиявги, къаддасаллагьу асрарагьу, Дибирасул МухӀаммадги кӀалъан рахъиналде, бакълъухъеги ун, гъов инсуца абураб жо добаги бицун гъов тӀубан вачӀун вуго. Гьанже гъов бакълъухъа кӀудияв, гьадасан гӀеведиги инчӀого вохиялъ, ХӀасан устарасда жинди Дибирасул МухӀаммадица гьабураб кумак бицине къахӀиве лъугьуна. Тежани вачӀунаго щиб ккарабил ахӀулев ХӀасан афандияс, валлагь, Дибирасул МухӀаммадица тӀубана гьеб къваригӀел абун мех, гъос абунила, унго хади Дибирасул МухӀаммад вокьулев куц, унго хади Дибирасул МухӀаммад вокьулев куц, жакъа дие гьев цӀакъго вокьанилан абунила ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу. Гьанже гъоб букӀараб жо бугелъулха, гъов ГьаракӀуниса ГӀабдурашид МухӀаммад вукӀун вуго кӀудияв гӀалимчиха, гъоб тӀарикъаталъул рахъ гъосул гьечӀолъиялъ, ХӀасан афандиясухъе вачӀунев цӀех-рех гьабизе ккеян ХӀасан афандияс жавабал кьунаниги гъолдаги ракӀ щоларев, гъов Дибирасул МухӀаммадица буго гъосда данде гъосул суалай данде хъвараб тӀехьха. Гъодинго анкьу-анкьу тӀехь буго ЯгӀсубияс хъварал киналго тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул хӀакъалъулъ, вагьабиял щал чагӀине чӀезарурал, дуниялал кунузул аман буго мин фитани заман, киналниги дугӀабазул, гьебмехалъ киналниги салаватазул хӀакъалъулъ хъвараб, гьебмехалъ назму буго къиямасеб къоялъул хӀакъалъулъ ашратӀи сагӀат, къасидату фи ашратӀи сагӀа хъварабха. Гьедина гьеб ЯгӀсубиясул гьенна гӀемерал тӀахьалги руго, диналъул вацал. ТӀарикъаталъул хӀакъалъулъ хъваралха. Гъоб ХӀумайд афандияс абунила, къуддиса сирругьу, гьав ГӀасаса МухӀаммад, нилъер устар ХӀасанидасацин цеве ккун гьечӀодай, тӀахьал хъвалъулилан абулеб букӀанила, гьасул бугеб гьунар щибилан абуха. Гьебмехалъ абулеб букӀун ХӀумайд афандиясе, къуддиса сирругьу. ХӀумайд афандиха щолев вугоха цо къоялъ ЯгӀсубиясухъе. Гьебмехалъ гьал гӀажаибго лъималазе гӀелму кьезе, лъимал битӀараб нухда хьвадизаризе бокьулев чи вугелъулха ЯгӀсубияв, къуддиса сирругьу. ХӀумайд афандияс ватулев гъосул ццин бахъараб гӀадин, жив вукӀана ГьитӀинав МухӀаммад Дибир, гьал лъималазда ццинги бахъун, гьал лъимал лъикӀ лъугьинаризе кӀоларого ццин бахъунеб, жимахалъ жинда кин гьеб бажарилеб, НухӀ аварагасдацин кӀвечӀеб жо жинда кин кӀвелебилан абуха. Гъоб ЯгӀсубияс хъвалеб буго ХӀажиясул МухӀаммад Дибирасухъе. Дов Квехъо МухӀаммад вукӀа, ХӀажиясул МухӀаммад Дибир вукӀа, росулъ мадраса рагьун бугелъулха. Жиндир лъималазда, жиндир лъимал ругилан абун нужеца тӀокӀ гьаруге. Нужеца гьезда кьабизе кколеб тазирги кьабе, кьабизе кколеб гӀелмуги малъе, гьезда гурхӀелги гьабуге. Пуланаб бакӀалса пуланаб бакӀалде щвезегӀан дарс лъалеб батичӀо жин вас МухӀаммадида, Расулида, нужеца тӀаса-масаго щай толеб? Абулеб буго Дибирасул МухӀаммадица. Цоги хъвалеб буго гъос, ле, ХӀажиясул МухӀаммад Дибир, жиндир лъимал, пуланал лъималазда данде руссунел руго росулъ. Гьел руссине нужеца щай толел? Гьел чагӀи руго питначагӀи. питна бухъарасин гӀана батаги абураб аварагасул хӀадис гьеищ? Гьел лъимал, гьел пуланал чагӀазул лъималазе данде руссине тоге. Яги ахиралда хъвалеб буго, гьел чагӀи рихьиялса рихьичӀого лъикӀ гӀарабазул кици бугелъулилаха. ГӀанкӀица абун бугелъулила, жиб бищун бохараб къо буго, жинда гьойги бихьичӀеб, гьоялда жибги бихьичӀебилан абун. Нилъги бищун рохараб къо буго гьел квешал лъимал, нилъер лъималаздаги рихьичӀел, гьезда нилъер лъималги рихьичӀеб къо, нилъер лъимал къваригӀун гьечӀилан абун абунилаха. Цоги гӀурица кӀудияс бицанила, къуддиса сирругьу, жив цо къоялъ щвана ХӀасан афандиясухъе. Жинда дуе жанив щвелалда жанив ватана цо чи. ГӀодов вукӀун вуго гьев устарасда цевеха, жиндир букӀине кколеб черхалъул къаркъала гӀадамазда лъалареб къагӀидалдаха. Устарас гӀемераб адабалда чӀеял жив виун уневха. Гьанже кигӀан кӀудияв чи, макъамалъул чи вукӀананиги гӀуриса кӀудияв, сараалде кколев гьадигӀан цӀакъ устарасул адабалда чӀарав, жиндаги лъаларев гьав чи щивдай вуго. Нахъа чӀун вуго, гъунахъе вачӀан, гъосда дибирас махӀал вачӀун вуго. Гьимаха раалде кколев ХӀусен МухӀаммад устарасда, ва жинда гьав ватӀа вахъизе киндай лъачӀойилан абун. Гьагъаб гъосда гъо лъаларев чи гурелъулха, гьагъадигӀанги устарасул адаб гьабун, гьагъадигӀанги устарасда цеве жив чӀун, гьединаб къагӀида букӀанила, бицунеб буго гӀуриса кӀудияс, къуддиса сирругьу. Цоги цо жо бицун тела жакъасеб дарсалъулха. КӀудияб кагъат буго, ХӀабибулла хӀажи, къуддиса сирругьу, хвараб мехалъ, анкь балелде къахӀи букӀуна бертенха. Гъоб бертен букӀуна зурмакъалиги бачараб. Гъос хъвалеб буго ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, ле, диналъул вацал, ва дие рокьулеб жамагӀат, ва дир устарзабазул ватӀан, нужеда кин кӀвараб? Вал гӀадамазда гъоб росу бицараб мехалъ мекъи бихьулев цо-цо чагӀадахъ гъоб. Мекъи бихьизе кколаро ниж лъидалха гъоб, мекъи бихьизе букӀараани, нижеда чӀахӀиял чагӀазул жеги бадичӀвай бихьизе букӀана. Ниж руго устарзабазул адаб тарал чагӀи, ГӀабдурахӀман хӀажиясул, Дибирасул МухӀаммадил. Гьелда нижеца тавбуги гьабун, гьелда Аллагьасда тӀаса лъугьаги гьарун, устарзабазул хӀакъалъулъ тарихги лъазабун, гьезул хӀакъалъулъ тӀахьалги хъван, гьезие рокьарал устарзабиги рокьун, гьезул нухда арал, гьезул магӀнавиял васазулги кӀвараб къагӀидалъ адаб гьабун, адаб гьабел абун жамагӀаталдаги гьарулел ругел чагӀиха. Гьанже гъоб КъахӀдерил жамагӀат гьадин ккана, цогиязул гьадин ккана абураб мехалъ гӀадамазда щай жодор цӀар рехсолеб абун кколеб буго. Гьеб ккезе кколаро. Устарзабазул тараб адабалдаса мун Аллагьасда тӀаса лъугьин гьарин буго. Гьаз хъвалеб буго, кӀудияв Аллагьасул вали жеги ХӀасан афанди вуго. ХӀабибулла хӀажи хун вуго, ГӀабдурахӀман хӀажияс изну кьурав, ХӀасан изну кьурав чи. Нужеда кин кӀолеб зурмакъалиги кьабун, гьеб росулъ гьеб бертен гьабизе? Нуж Аллагьасда хӀинкъуларищ? Гьев валиясул адаб теялдасан гьеб кколарищ? Нужеца щай гьеб жо гьабулеб? Гьелда релълъарал жал нужеца хаду-хаду гьабулеб бугонани, нуж ккола гьесул адаб толел чагӀиясдасан, гьесул баракат гьечӀолъиялде кколел чагӀилан абуна. Ва СагӀаду хӀажияв, къуддиса сирругьу, хвараб мехалъ, Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги хаимсулги, васасулги, кӀудиясулги, СагӀаду хӀажиясулги. ЯгӀсубиясухъе рачӀунел руго гӀадамал зигараялъ, цевесев мурид вугелъулха, лъес бакълъадерил гӀолохъаби рачӀун руго. Гъоб букӀун буго нижер гӀестерил бигал чӀвараб заманха. Гьанже мун бакълъухъа СагӀаду хӀажиясда гурхӀичӀищ гьаб дуниялалъ аравилан абун мехалъ, ЯгӀсубияс абунила, дун жинца гьабизе кколеб къагӀидалда дуниялалда гӀумруги гьабун, Аллагьасул динги цӀунун, аварагасул шаригӀатги ккун, устарзабазул нухдасан вилълъарав СагӀаду хӀажи гьаб, къуддиса сирругьу, гьаб ракьалдаса унилан абун, жив щив гьав пашманлъилеб? Гьев унилан абун, гьев Аллагьасул хӀазраталде иналалъун жив вохила, амма дун пашманго вуго, дун къваридго вуго. Гьеб мехалъ нижер гьав хварав гьав бигавул кодоб босе щибго жо гьечӀого гьаб дуниялалъа арав. Жив гьесда гурхӀула, СагӀаду-хӀажиясда жив щивгьан гурхӀилев. СагӀаду-хӀажи вуго, жив вукӀине кколеб къагӀидалда хварав чилан абун. Жив гурхӀула, гьав бигавуласда кодоб босе жоги гьечӀого гьаниса арав. Аллагьас жесаги нахъисебги дарс асубиясул хӀакъалъулъ бицина, диналъул вацал, гьесул муридзабазулги. Аллагьас гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьезул нухда унел, гьезул нух ккурал, нилъ нухда тӀоритӀулел, нилъер жакъа Дагъистаналда ругел устарзабазул, вализабазул церехъабазе Аллагьас сахлъиги кьеги, гьез абуралда нахърилълъунеллъун нилъги гьареги, гьезда аскӀоб нилъ къабулаллъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.